Christina Beauty School. ចាសសូមអញ្ញាតគោរពនឹងជម្រាបសួរដល់ប្រិមត្តទស្សនិកជនជាទីមេត្រីស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីសោភ័ណជីវិតចាសហើយសម្រាប់ពេលនេះដែរលោកអ្នកក៏តែតបបានជួបជាមួយនឹងស្លាបនរៀងថារាសាសម្ផស្សគ្រីស្ទីណាចូលដល់ថានៅក្នុងសម្រាប់ថ្មីនេះចាសបងស្រីនាយិកាគ្រីស្ទីណាក៏មានអ្វីចង់ជម្រាបជូនដល់ទស្សនិកជនចាសសូមអញ្ជើញជាមួយនឹងកម្មវិធីនេះចាសជាសួរបងស្រីចាជំរាបសួរបងចាបងស្រីនាយិកាសុខសប្បាយចាសសុខភាពធម្មតា
ក៏ខុសគ្នាក៏ដូចជាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឆ្នាំក៏ខុសគ្នាដែរเนาะចាបងចាចាចាការប៉ុណ្ណាសម្រាប់ពេលនៅលើតុកនេះគឺជាពេលដែលខ្ញុំបានសាងនៅសន្សំនៅចំណេះដឹងក៏ដូចជាវិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្លួនដោយក្រមសិលធម៌គឺយើងទទួលដោយថា ជោគជ័យនៅថ្ងៃនេះគឺដោយសារតែការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់យើងផងដែរអាចារ្យអញ្ចឹងវាមិនមានជោគជ័យណាដែលធ្លាក់ពីលើមេឃមកឲ្យយើងទេអញ្ចឹងអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងនៅក្នុងថ្ងៃនេះយើងក៏ចង់បង្ហាញពីមោទនភាពមួយដែរដែលខ្ញុំបានទទួលបាននៅពានរង្វាន់ CEO Award ហើយក៏ដូចជាពានរង្វាន់ Outstanding CEO Award ដែលមានគណៈកម្មការ8រូបបានជ្រើសរើសផ្ដល់កិត្តិយសឲ្យស្ថាប័នគ្រីស្ទានខ្ញុំបានជាប់នៅពាន CEO Award ឆ្នាំ2017ដែរជាពានដ
ហើយនៅក្នុងនោះផងដែរនាងខ្ញុំក៏មានភាពសប្បាយរីករាយនិងមានមោទនភាពសម្រាប់អាជីពរបស់នាងខ្ញុំដោយសារតែអាជីពផ្នែកកែសម្ផស្សនេះធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំមានឈ្មោះរបស់សម្លេងយ៉ាងក្រៅប្រទេសក៏ដូចជាក្នុងប្រទេសចាក៏ឡងមកបងប្អូនបានទទួលជ្រាបហើយថាគ្រីស្ណាតែងតែនាំនៅទង់ជាតិប្រទេសកម្ពុជាឡើងលើឆាកអន្តរជាតិបង្ហាញនៅគេឈ្មោះក៏ដូចជាបង្ហាញនៅអត្តសញ្ញាណប្រទេសកម្ពុជាយើងឲ្យបណ្ដាប្រទេសផ
ca con sầm sầm đi đâu nơi quay được luôn ai qua khai bấm pin bấm hai em chả chấm bạn dương miền đó ngày này chả hai chị sau này nơi không biên gì ở vót coi chia chấm nói mua lại nên trong miền phía rồng hợp chả rồng hợp trăng tha nhưng mà đặt man tha cả nãy cam ca rồi bỏ CEO cùng bảy rúc đại thưa ca select nơi ở sân ban kinh sinh nhanh nhóm chả nên không có sôm ở côn đo cả nãy cam ca tham cùng bảy rúc đại ban có đo kết tự vua ជ្រើសរើសនៅស្ថាប័នគ្រីស្ទីណាដែលគាត់បានផ្ដល់ឲ្យនេះខ្ញុំទទួលបាននៅពានរង្វាន់ គឺបកការរបៀបមកទេប៉ុន្តែយើងចង់ឲ្យវាទៅជាស្តង់ដារណាហើយយើងចេះតែឆ្ងល់ថាអាស្តង់ដារហ្នឹងវាមិនចាចាពេលដែលនាងខ្ញុំសម្រាប់ចិត្តជ្រើសរើសនៅក្លឹបរបស់ CEO នៅក្នុងការបង្វឹកវគ្គទី1ដែលនាងខ្ញុំចូលរៀនគឺវគ្គផ្នែកទីផ្សារពេលដែលនាងខ្ញុំចូលគឺមានអារម្មណ៍មួយដូចថាដូចខ្មោចងាប់រស់ឡើងវិញម្ដងហ្នឹងមូលហេតុអីមិននាងខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងនាងខ្ញុំមានផលិតផលក្នុងដៃប៉ុន្តែនាងខ្ញុំអត់ដ
ខ្ញុំមានចំណុចតូចមួយដែលខ្ញុំចូលខ្ញុំអរគុណដល់លោកគ្រូដែលបានបង្ហាញក៏ដូចជាស្កប់នៅកន្លឹះឬចំណុចតូចទេតែធ្វើឲ្យអាជីវកម្មរបស់ខ្ញុំរីកធំបានតាមរយៈ ចំណុចនេះពីក្នុងវគ្គដែលយើងខ្ញុំរៀនផ្នែកមកកេងធ្វើឲ្យយើងខ្ញុំពុះកញ្ជោមែនតើហើយឆ្លងកាន់នៃការរៀនវគ្គហ្នឹងគឺយើងខ្ញុំត្រឡប់មកវិញគឺសិនថាឲ្យដល់ម៉ោង យើងស្គាល់ពីគោលដៅដែលយើងចង់បានរួមជាមួយនឹងយើងមានផែនការច្បាស់លាស់ដល់យើងចំណាយពេលវេលា3ខែនៅក្នុងការរៀបចំនៅផែនការធ្វើយុទ្ធសាស្ត្រនៅក្នុងការលក់នៅផលិតផលរបស់យើងតែកន្លងមកនេះខ្ញុំបានជម្រាបបងប្អូនដែលផលិតផលឯងរបស់គ្រីស្ណាគឺថាសរុបខូលឡាជែនចាគឺផលិតផលនេះគឺពិតជាល្អចាដោយសារតែភាពល្អហ្នឹងហើយខ្ញុំចូលទៅចូល CO ទៅគឺចាំមកតែម្ដងចាចឹងចំណុចដែលថាគោលដៅនេះគឺសំខាន់ណាស់កន្លងមកមានន័យថាប៊ីសិនេសរបស់ខ្ញុំមែនក៏វាចាត់ទុកថាជាប៊ីសិនេសជោគជ័យមួយដែរចាប៉ុន្តែយើងខ្វះនៅចន្លោះប្រហោងជាច្រើន
đầy dương mưa mình khơi dương mình bàn đằng đòi xa tại dương đăng nào quay đầy dương đắng dương mình đăng nào quay đầy dương mình bàn đằng tại sao long cạnh thì ca châu xì ố cứ trầm nó trầm lo mà hao đi hai thưa bảo dương bồng quanh pi một ngày tới một ngày thưa là dương biết phiếp đi trầm rã bán ta mà dạ để cá cai prai trà miên áp lạp đồ mà sân chỉ dương trong lạp đồ lúc ra tại dương đồ nó sẽ cam một phiếp bảo dương từ tua ban đây là tập hợp mày trà mà sân chỉ sẽ cam một phiếp dương đây tận đại là tập hợp là dương thưa bán nơi tận đại trà trong trầm nắng nắng thưa nhưng nhom nắng ban kết tài riêng để với chấm miên trà đại lục kêu ông sinh bồ tát quạt tay thầy phật đoan đất nát thầm đất là o quạt tay thầy lực tập chất đo kêu sát tha ban đừng ao mà trà chi vật cam đừng ao quạt tha dương chi phết chi nè đậm nón dương tay thầy kết ở vậy để với chấm miên và sân chỉ dương kết nơi riêng à với chấm miên để chung minh luôn bài dương kết tài riêng à với chấm miên trà chẳng miên đây tha mà nấu dương sạch ngay đang nhá mua là hai tay dương đào đào cù đào đào xa tài pháp thầm đất luôn ai đang cứ chia rồi nén pen luôn anh mình prom ai luôn anh nó đau là ca luôn anh bất luôn anh là hột chà trong chồng nói nhau cứ nhom chăn tục nó không chật mua tiết ở đây để nên khi nhom chập ở lắm khăn thì tiêu hot cứ miền này tha nhom ban squalpi squalpi hà ran một thâu cả lỏng máu ai tập tha lôi châu đang tham khoảng ngay ở bên khoa thì ai khoa tập đường rọp lôi làm chả này chà cảm thấy châu gì ấu chà tha lôi châu chởn sải chết đây ta lôi châu tách ở sài chợ, tái phê để dương châu gì ố thiết bất hà ranh vật hậu này cứ chia chầm nát bẹ đôm này sẽ hà bàn, chẳng mà nấu dương rùa đã xa dương miến, chà miến bẹ đôm miến đằng hàm, chà chẳng à mà nấu rùa đã xa đằng hàm, à chi vật cắm sắp có đòi xa lôi đây, chà chẳng hà ranh vật hậu này bờ sân chỉ dương mình bàn vô chết tục đại, squal về bán cho bác, đăng về bán cho bác, bồng nó miến bồng màn, tôm miến bồng màn, miến trọp chúng trộn với bánh trái là việc mà còn lỏng máu dương ở hiên chậm nã gì nên đây tha ao từ dương trái bật lôi chỗ sáu bài trận ta bật đọt lôi tay nhà bán cứ ở sáu bài trận chà phân tá bây giờ dương châu liên khai là anh thấu bản dương đăng tha nơi không ca chậm nã được bao dương cứ viêm miên chậm nã muối cứ chậm nã chỉ trộn muối cứ chậm nã thẳng cai chà chúng trong căn được ca chậm nã nấy thôi nhưng nhóm liên tha dương liên hai dương vô dương hiên trái, phê là dương hiên trái, sạc cam một phép để dương thứ dương từ tôi mang lên là tập hò, long can để ca riêng là này ra là thốt, riêng bay đôi chỉ nhóm ban từ chua chim mà nơi ở CEO club mơ từ lơ này ra là thốt bằng nhóm, chà ta nhóm miền mây rồi ấy, chân dương châu tới dương squat bị mây rồi bao dương mà, chà phê là dương đăng thay dương miền mây rồi hai dương tới từ chặt vạ sang sập lấp chỉ mình toàn, ba mình đôi cho nó tế viên là cá chiều chừng đôi mà hà đấy ba chỉ sập tại mà đó, chà môn là nhóm châu CEO là hốt đào ngay đấy cứ dương chậm nãy phê và liệp hai chia chỗ hai mà chắc nằm ấy, chà chắc phê và liệp dương là cò viên quen đấy hai giờ là tập hò là dương tua bán có dân bên chất nơi ở vậy là dân cầm phong tại thuê đây chà nắp cầm nắp là bao lục rùi là những nhóm vậy mạnh mạnh nó cứ thuê những nhóm nó lạc đâu bay nó học tập đường rẻ làm nòng lỏng máu cứ dân thuê ấy phía chọn cứ xoăn nòng cứ dân thuê ấy cứ ập miên phía cầm độc chất lên luôn ấy khắc kịp chưa chết là tập hợp là dân từ tôi bán có ập từ tôi bán là tập hợp thầm này chà trong chấm nắp tiếng anh nó thuê ấy những nhóm miên cá lạc đâu hay những nhóm miên cá đi chấm rẻ cho nó đợi lại buổi tiết thuê rằng ná là bay ao thôn thêm mà đâu khăng cái lỏng máu cứ dân bắt đầu từ lơ thơm mạch đập bay ở lôi chỗ dân cất từ thang thơm mạch sắp sai ở bàn trơn cha tam dạ tu tu tam dạ tu sản áp đây tam dạ facebook tam dạ ấy chẳng á đập bay sắp sai nơi ở pon ở miền cả đôi chia chi một camera bao nhiêu nó ao kia score miền này ha ở vây để dân thuê nó bị ắt khâu tê phần tái dân ắt bàn bắt đầu từ lơ ra chân áo sòng pon được hàng khnông hai nòng thôn thêm nòng hàng khnông được bao nhiêu cái na dân sắp sai dân miền lối dân sai ba này ta phải ở đây để chôn châu màu ta dùng bao sợi vải khăn nó ở cái bàn lõi đôi đôi giờ vậy để dừng vậy ạ chà và xin giờ dừng thôi mình bàn lõi đôi giờ vậy để dừng vậy dừng tập tua ban là thế chôn thành ngay ti môi thế ngay bật to bật to tiết cứ dừng ở tập tua ban thế à chi một cam dừng nằng sập nơi ngay nào mùi chà trên cặp ta đại ca bật đo nơi thôn thêm mà đâu có đôi chia bật đo nơi phun nắp cầm nắp rồi bóc bọc ở lớp ở quận miền chăn tẹt nơi nông ca thuê cá ca thuê cá ở miền chăn tẹt cứ dừng tập tua ban là tập hò thùng chà vì pro tha thuê ca đòi ca bằng khóm thuê ca đòi mơ tại máu thuê ca đòi ấp đâm thạch luôn anh trong ban là tập hợp ấy anh ấy cứ dân thơ máu ấp ban cầm hôn dân gọi đi chầm đá lươn này chà chẳng phải quan tâm đến cầm hôn mùi đi chầm đá ban thông thoát mình bán tha phân và lưu thân hạ đông non mùi vậy thân hạ đông non mà nè mình ai viên cầm lãng ô tiên bốc lập trang nè mà này chà chẳng tiêm tia ở bốc lập khăn lúc
cầm hôn là bao nhiêu là thằng cái lõng máu cứ dương ở đây bán kịch cù lại cho nó nắng ấy hai mũi tiết bánh ha để nhóm chuột môn pe nhóm châu xì ô nó cứ bánh ha thông một phát cứ bánh ha thôn thêm mà đâu miền này thay dương một bạn nó không ca rồi mà đứa mà thưa ca như là bán là tập hòa lò thiết bất đòi xa tại dương ọt vô chứ ba vì bọc là quạt trong bàn ấy dương đập nôm ca bởi chôm dương giấy ở trong chùm nói ở vậy để quạt trong bàn hay dương trâu pháp quạt vì ở vậy để dương trong bàn chà chứng mình hay dương luôn nâu chùm bụi khía dương trong đập bộ tè tè muối dương trâu tè ruông đánh khía xa một khi khía cua tay khía thua dạng ná ở chiều cam nắng đi không thọt bàn hay mùi bên tiết nóng nên nhóm bọc con tạo đọc bọc là bọc nên nhóm bọc này cứ nên nhóm pinh chất tư nâng ca thua ca nghe rồi bọc quạt đòi quạt thua ca đó sẽ ra sẵn tay mà đòn hay quát bất chỉ miên nát cầm đất được không cả chô ruộng chui ao sẽ tham ban công can bàn trà tai ở vậy đây sống kháng cứ miên này tha tu bây giờ dương thua là open na cả đói mình tha bóc cả lắc mình tha để nên nhóm bây dương tay là miên khoan nơi thiết khoan sẽ lo phải hao vì muốn nhóm bắt qua tha ca xe xe từ lơ phiếc xe xe nhóm cất từ lơ tháo bạc lượng trao bạc tập trao lư môi cỏ thở bán ở trên xong sai trà dương tha xe xe tai ở vậy đây thiết là xe xe để thông bụng hấp bây giờ khiêm chô xì ô bằng nhóm đăng thang nhóm chạc chê bê bởi lĩa cho nào chà chân dương thật đăng thang nhóm bê bởi lĩa mà máu kê ai có thơ bàn ấy khá chà hay bà xin chuyện ta dương không bà máu như thơ bàn ấy chà chân bà xin dương chê rộng nâu chùm lõi nâng khớ nó dương là ai thua ở khuôn dương nâng ai lập đồ bàn này hay mua tiết cứ cho lòng cạn đại ca riêng là vẹt trong khao thì vẹt kênh luôn mạnh lắm đi vẹt này cứ chỉ vẹt sống khăn mua đá tại sao ta xa bàn mua mối cứ sắp xong phải chuộc nợ bánh hà phân tái tôi bây chỉ bánh hà cầm rách na cả đời có dương mình trời kết quay vì bánh hà dù chi dâm đọc thay nạc lát đọc đọc là hồ đọc đọc là thác thân toàn là khuôn ai đấy chẳng bất chi của cam mỏng dạ nhưng xong lên tôi cho tha bởi xin dự bóng phôn viên bánh hà tờ lơ ở chi của cam của đôi chia vẹt quan tư nâng bánh hà cực rong nam môi mà tháp này ở bánh vành được hốt ngay kẹt ở nay ngay cực rong thôn thêm một nâu rưu môi ngay nam môi vẹt gì ốc nông một vẹt quan sát tầm miền cùng pi miền độ biếp ao dường chẳng miền này tha bởi xin chìa lâu được nông ca đá miền cùng pi được nông đáy dương ai đăng tha buổi chiều năm nay dương trăng bàn đầy chiều năm từ một tiết dương trăng bàn đầy chương trình nói tặng ông này hết thực tế thưa ơi về sự cả cam rồi bao nhiêu ai từ tôi bàn là tập hợp thông bàn chà chỉ trong cái đó phong đây nên khi nhom cửa sôm quân tới đó khả năng cam ca đại ban là bậc cô nơi kết tự vua pin outstanding đó là tháp ban Krishna là bọn anh nhom cái đôi chia ở tây tự chôn chẳng ở tây tự chôn ta ở tây tự chôn thay cái đôi chia bị chia bờ vật tu tam ở tây phong đây là tay tại quan tro nơi tháp ban Krishna là bọn anh nhom bớt xin chỉ ở miền ca quan tro là bọn ông ôn còn đến khi nhom mình đóng tha prang tam giả na này chà chân bà sa tại ca quan tro là bọn ông ôn thôi nên khi nhom năng miền phải cho ta cần được thông anh nên nhom thành không tha pram chanam từ một tiết Krishna nàng ai ba nơi sờ lõm đỏ thông môi sầm đập nơi ở riêng thành lập Phnom Penh cư dân là đó là ca ôn cả đôi chia bong bong đại quạt miền trầm liên hôm nay thay là xa dòng phong anh ấy ai quạt miền ở ca nơi thân ông ca từ tu ban nơi ca nghĩa đó là anh ấy luôn chỉ mỗi là người dân đồng viên là cùng rong đại ca lụa franchise nơi làm pin quan thầy chả trong sản đáp ca lụa franchise này bờ sân giữa bong ôn là miền trầm nạp ở rom trong tên nơi franchise được bà Christina pin quan một thầy dân đồng viên ca tranh lụi chả thì trong khai này phong đáy nên khi ông có xong mở con sản đáp luôn anh toàn phong đáy và đôi chị ở con từ đó không có xa ở con từ đó bộc lực và đôi chị ở con từ đó mật
ແລະជាទីស្រឡាញ់ដែលតែងតែគាំទ្រក៏ដូចជាអ្នកជំនាញខ្លួនទាំងអស់ដែលបានគាំទ្រនៅសាលាមានការផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងខ្ញុំចា៎អញ្ចឹងដោយសារតែវិស័យនៅផ្នែកថែរក្សាសម្ភារនេះគឺធ្វើឲ្យនាងខ្ញុំកាន់តែមានមហិច្ឆតាកាន់តែធំមានន័យថានាងខ្ញុំដំណើរការអាជីវកម្មនេះរយៈពេល15ឆ្នាំហើយហើយក៏យើងបានបង្ហាត់បង្រៀនទៅដល់ជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងឲ្យគាត់មានចំណេះនេះគឺបើយើងសរុបមកវាជិតមួយម៉ឺនអ្នកហើយចា
ាត់អាចបង្កើតអាជីវកម្មបានដោយខ្លួនឯងខ្ញុំមានមោទនភាពក៏ដូចជាមានភាពសប្បាយរីករាយមែនតើដែលអាជីវរបស់នាងខ្ញុំអាចចូលរួមចំណែកជួយដល់សង្គមមួយផ្នែកតូចផងដែរចា៎នេះគឺជាព័ត៌មានមួយក៏ដូចជាដំណឹងថ្មីមួយដែលយើងចង់ជម្រាបដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងសូមបន្តការជួយគាំទ្រគ្រីស្ទីណាតទៅមុខទៀតចា៎ហើយនាងខ្ញុំក៏សូមអរគុណទៅដល់បងប្អូនទាំងអស់ហើយជួបតែសំណាងល្អនិងសុខភាពល្អគ្រប់ក្រុមគ្រួសារចាអរគុណដល់បងស្រីនាយិកាគ្រីស្ទីណាចាបងស្រីតែងតែបង្ហាញជូនចាក៏ដូចជាក្នុងវគ្គថ្មីនេះចាបងស្រីបានបង្ហាញជូនក៏ដូចជាបង្ហាញផ្ដល់ជូនដល់បទពិសោធន៍ដែលបងស្រីបានទទួលជាច្រើនចានៅក្នុងថ្ងៃនេះចាទៅដល់កូនសិស្សក៏ដូចជាមិត្តយុវវ័យទាំងអស់គ្នាដែលគាត់កំពុងតែតាមដានទស្សនកម្មវិធីរបស់យើងចាសង្ឃឹមថាគាត់នឹង scrap យកចំណេះដឹងដែលបងស្រីបានបង្ហាញជូនក៏ដូចជាចែករំលែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរចាហើយការជួបជុំនៅក្នុងថ្ងៃនេះរបស់គ្រីស្ទីណាចាគឺជាគំរូដ៏ល្អមួយសម្រាប់ស្ត្រីរបស់យើងនៅក្នុងជាអ្នកកម្មជារបស់យើងចាគាត់មានភាពក្លាហានក៏ដូចជាទឹកចិត្តក៏ដូចជាភាពជាអ្នកដឹកនាំជាស្ត្រីចាក៏មានភាពទន់ខ្សោយក៏ដូចជាទន់ជ្រាយចាអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជាពិសេសគឺសុភមនារីទាំងឡាយដែលគាត់នៅខាងផ្នែកសឡនឬក៏ជាម្ចាស់អាជីវកម្មផ្សេងផ្សេងគឺគាត់ខិតខំប្រឹងប្រែងក៏ដូចជាក្រេបយកចំណេះដឹងចាដែលបងស្រីបានចែកអំឡែកបែបនេះចានេះខ្ញុំក្នុងពេលនេះដែរជាចុងក្រោយក៏សូមអរគុណទៅដល់គ្រីស្ទីណាដែលតែងតែថែរក្សាសម្ភារៈសក់របស់ខ្ញុំផាត់មុខនឹងធ្វើសក់របស់ខ្ញុំនៅជារៀងសប្តាហ៍អរគុណដល់មីស្ទ័រម៉ែនសម្រាប់សិលាបែបផងដែរពីកម្មវិធីរបស់យើងក៏សូមអនុញ្ញាតសម្រាប់មកផ្លេសិន